Hai, selamat petang kepada anda semua yang masih lagi bersama dengan kami dalam rancangan Warna-Warni Borneo di Layan Bah. Okey, pada hari ini kita akan langsungkan beberapa topik. Kita akan bicarakan beberapa topik yang sangat-sangat menarik yang harus anda ketahui. Memandangkan sekarang ni orang bilang tu musim-musim dekat dengan keamatan kan. Jadi kita ingin promosikan lagi kebudayaan tempatan kita ni. Okey, jadi hari ini kita telah dihadiri oleh seorang bukan calang-calang, Puan Flora Iban, merupakan Timbalan Pengurus Besar Sektor Dasar dan Perancangan Strategik daripada Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah. Jadi kita tampilkan Puan Flora Iban. Hai Puan. Hai. Apa kabar? Baik. Hari ini puasa? Oh tidak. Okey. Hai, macam mana lah? Sekarang ni bulan-bulan puasa kan, jadi banyak juga orang yang tengok telefon, kurangkan bekerja dan sebagainya. Jadi, apa kata kamu semua yang di rumah, kamu tolong share dulu kami punya live pada hari ini sebab kami akan mengongsikan sesuatu yang sangat-sangat perlu anda tahu. Jadi, apa kabar Puan? Baik. Okey, tanya sekali lagi apa kabar? Ya. Okey. Jadi, mungkin Puan boleh perkenalkan diri dulu? Okey. Makasih. Nama saya Flora Iban. Sekarang ini seperti yang diperkenalkan oleh kita tadi, sebagai Timbalan Pengurus Besar Sektor Dasar dan Perancangan Strategik lah sejak 2 tahun lepas lah. 2 tahun lepas. Ya. Dan dari segi latar belakang pendidikan, saya memegang ijazah sarjana muda sosial dalam bidang politik dan pemerintahan lah. Wow, politik dan pemerintahan. Politik dan pemerintahan ini dia adalah gabungan antara sains politik dengan pentadbiran awam lah. Keluaran daripada universiti apa? Universiti Malaysia Sarawak tahun 2002. Daripada Sarawak ya? Iya. Dan actually saya berasal dari Tuaran. Daripada Tuaran. Tetapi oleh kerana ibu bapa berhijrah di Tongod, maka saya dikatakan orang Tongod lah. Sebenarnya saya lama sudah mau pergi Tongod Bani, sebab saya belum pernah lagi pergi daerah Tongod. Silakan. Jadi ikut kami lain kali. Cantik kat sana tu. Best. Mungkin saya dengar juga ya ada beberapa etnik yang menetap di sana kan. Iya. Jadi dia punya daerah pun saya tidak sabar mau tengok. Luas sekali kan. Memang sangat luas. Okey. Jadi kita mau tahu yang mungkin latar belakang dari segi info keluarga lah daripada Puan. Oh iya kan. Berkeluarga. Actually saya sudah mendirikan rumah tangga dengan 3 orang anak lah. Okey. Dan sekarang ni anak saya masih kecil-kecil lah. Wow, ada berapa cahaya mata? Ada 3 orang. Wow. 2 lelaki 1 perempuan. 2 lelaki 1 perempuan. Ya. Dan mungkin saya boleh tambah lah kan pengalaman saya sebelum saya menjadi Timbalan Pengurus Besar di Sektor Dasar dan Perancangan Strategik. Mula-mula saya berkhidmat di lembaga ini di bahagian penyelidikan, dan seterusnya di bahagian warisan dan harta intelek, kemudian bahagian dasar, dan akhirnya saya ditempatkan di sektor yang sekarang ni lah, Sektor Dasar dan Perancangan Strategik. Wah, ada tiga tempat lah, 2 tempat lah sebelumnya kan, dan sekarang ni sudah naik sebagai Timbalan Pengurus Besar Sektor Dasar dan Perancangan Strategik. Wah, jadi kalau saya boleh tahu apa program-program yang kebiasaan dilakukan dalam sektor dasar dan perancangan strategik, Pak? Berkaitan dengan program di dalam sektor ini dia ada 2 bahagian dan 1 unit yang penting lah. Satu ialah bahagian penyelidikan, yang mana salah satu daripada program ini akan kita bincangkan hari ini. Kita akan bincangkan program pemetaan budaya. Dan yang kedua lagi sektor dasar, dia berkaitan dengan pengumpulan dasar-dasar, garis panduan, hubungan antara bangsa dan sebagainya lah. Dan hubungan antara bangsa? Iya. Dan satu lagi unit yang saya pikir agak penting juga, yaitu unit perancangan strategik. So dalam lembaga ini dia ada banyak perancangan, dan kami akan compile segala perancangan dan penilaian juga dalam unit inilah. Sedikit latar belakang tentang sektor lah. Yap. Jadi orang bilang tuh bahagian ini yang paling penting, yaitu perancangan strategik. Jadi kita sudah LKNS sudah banyak inventory, banyak dokumentasi dan sebagainya. Jadi strategik tu macam mana? Begitu. Inilah tugas-tugas sebagai Timbalan Pengurus Besar Sektor Dasar dan Perancangan Strategik. Okey. Jadi selama
bekerja di LKNS. Okey. Jadi apa momen-momen yang paling best selama bekerja di LKNS? Actually sangat banyak lah. Tetapi bagi saya momen yang paling banyak adalah paling manis lah saya rasakan ialah apabila kita dekat dengan community lah. Bagi saya jiwa saya adalah seorang penyelidik yang mau sentiasa dekat dengan community kan. Yeah. So kalau kita berdekatan dengan community, kita tahu apa yang mereka perlukan. Betul. Dan, di lembaga ini kami ini umpama bapak ini. Yes. Dan anak-anak ialah community yang mana biasanya diwakili oleh kebadan kebudayaan lah, badan kebudayaan etnika ataupun badan penggiat budaya kah dan sebagainya. Jadi so, actually banyak. Ya, actually banyak kan. Dan saya sangat tertarik sebenarnya mau tahu tentang penyelidikan nih. Okay. Secara khususnya penyelidikan nih ke arah mana? Ke arah budaya ataupun ke arah asal usul penempatan ataupun mungkin sedikit artifak-artifak ataupun I don't know, tapi mungkin Puan boleh ceritakan sedikit. Sebelum saya menjawab pertanyaan tadi, kita kena melihat beberapa ke belakang lah program kami ke belakang ini, karena sebelum ini penyelidikan budaya ini sangat kurang sebenarnya. Kami di lembaga bukan pakar. Yang pakar ini adalah pakar-pakar yang berada di luar. Contohnya macam dari UMS lah. Tapi apa yang kami buat di lembaga ialah inventory. Contohnya kami menghasilkan ini buku-buku dia. seperti inilah. So kalau tidak silap kami sudah menerbitkan 19 buku inventory beserta daftar kosakata. Itu yang kami buat sebelum ini. Tetapi untuk pada masa ini kami memperkasahkan program inilah karena kita punya rujukan budaya ini tidak banyak. So kita telah memohon kepada kerajaan peruntukan untuk membuat pemetaan budaya lah. Seperti yang kita akan bincangkan selepas ini. Pada hari ini dengan harapan kita akan mendokumentasikan lebih banyak aspek-aspek budaya dan etnik di luar sana lah. Dan sekarang nih sebenarnya saya tertarik tengok dengan rujukan itu, inventory budaya etnik negeri Sabah, etnik Tombonuo. Betul? Dan ini guys kamu boleh dapatkan di LKNS semestinya. Sekali lagi kita dapatkan di LKNS. Ini kalau boleh saya cakap harga dia sangat-sangat berpatutan, RM34 sahaja. Senang saya seperti biasa setiap minggu saya akan promosikan inventory ataupun cetakan-cetakan daripada LKNS di mana kamu boleh dapatkan di lembaga sendiri. Kamu boleh naik tingkat 1 sebelah kiri, tangga ke arah sebelah kiri selepas naik tangga tu. Situlah tempat yang boleh dapatkan benda ni. Okey. Jadi guys, selepas ini kita akan bercerita tentang pemetaan budaya etnik negeri Sabah, dan selepas ini kita akan berjumpa dan kita kembali selepas ini.
Guys, kita kembali lagi bersama dengan kami dalam rancangan WWB di Layan Bah. Oke, sekarang ini saya mau promote dulu. Kita sesi promote dulu baju daripada LKNS nih ya. Busana yang saya pakai pada hari ini adalah busana tradisi daripada suku kaum Iranun. Nah, jadi ini kali pertama saya pakai baju Iranun ini, sangat cantik. Dia punya corak, dia punya kain. Saya rasa mau cari jodoh di inilah nih di KB. Kalau Puan pula mengenakan pakaian apa? Pada hari ini saya mengenakan pakaian etnik Tombonuo dari kota Maruduk, Pitas dan kawasan-kawasan Beluran di sana. Interesting nih, mau ditanya selepas ini. Jadi guys, tanpa memuasa kita akan terus bercerita ataupun bertanya tentang pemetaan budaya etnik negeri Sabah nih. Sebenarnya apa tujuan campaign ataupun program ini dilaksanakan? Untuk menjawab persoalan itu, saya suka untuk membawa cerita kajian yang pernah kami buat pada tahun 2008, yang mana pada ketika itu kajian lembaga menjurus kepada bilangan etnik di Sabah dan di mana kedudukannya. Di mana pada ketika itu dapatan kajian adalah 35 etnik dan 217 sub-etnik. Namun masalahnya ialah kita tidak membuat kajian secara sistematik. Ya, so that's why banyak etnik yang masih kita tidak kenali lah sampai sekarang. Tidak juga cakap tercicir, tapi belum dikenal pasti secara officially lah. Ya, kan? So dengan program pemetaan ini kita akan kita punya hasrat nih lah kan untuk mendokumentasikan identiti budaya etnik yang sudah tersenarai itulah. Dan pada masa yang sama kita juga tackle tentang mungkin produk-produk kebudayaan yang ada pada community ataupun daerah itu sendirilah. Dan yang seterusnya ialah kita juga melihat potensi-potensi pelancongan budaya yang ada di daerah, dalam community, dalam zone itulah. Sebab kalau kita sendiri tidak turun ke lapangan, kita tidak akan dapat melihat community itu sendiri berkembang. Sebab seperti mana yang kita tahu, kalau di Sabah ini kita terpaksa mengakui bahwa kebudayaan ini dia agak ketinggalan sedikit dalam industri pelancongan berbanding dengan sektor pelancongan berasaskan alam sekitar lah. So that's why kita mau kasih kawin kebudayaan dan juga pelancongan. Sebab saya pikir balik kan kita betul-betul memang kekurangan bagian itu, kurang maju bagian itu. Sebab kita nih banyak etnik dan sebetulnya kita punya hasil alam sekitar yang dijadikan sebagai puncak utama penduduk itu sendiri kan kurang dipromosikan. Kan? That's why dengan pemetaan budaya ini kita berharap
bukan saja kita mencungkil identitas budaya etnik itu sendiri, tapi kita mau urus dia dalam satu sistem yang lebih sistematik lah. Itu antara harapan kami lah. Wow. Jadi bagaimana pula dengan daerah-daerah yang terlibat dalam program? Actually untuk program pemetaan ini dia seluruh Sabah. Seluruh Sabah pula. Dalam RMK12 ini kita mensesarkan 6 zon lah. 6 zon. Dan untuk makluman program ini sebetulnya bermula tahun lalu, tapi menangkan pandemik kita terpaksa anjak pada tahun ini. Tetapi kita bekerja lebih lah, sebab mengikut perancangan kita akan membahagikan setiap tahun itu setiap zon. Tapi menangkan kita sudah kekurangan 1 tahun tuh kita sudah membazir masa karena pandemik, maka kita tambah 1 zon menjadi 3 zon. 3 zon begitu. Jadi sebenarnya dalam 1 zon berapa masa yang mungkin kiraan kasar lah, masa yang diperlukan untuk menyiapkan penyelidikan untuk 1 zon? Actually kalau kami buat ini kerjakan dengan sangat cepat lah. Dan 1 zon tuh mau tidak mau kami kena siapkan dalam 1 tahun tuh habis 1 zon. So untuk tahun ini kami kena mengejar masa untuk siapkan 3 zon sekali. Untuk cover yang terlimpas. So untuk sepatutnya untuk 1 zon tuh 3 etnik saja. Tapi karena kami sudah kehabisan masa, kami terpaksa berlari untuk menghabiskan 11 kalau tidak silap lah etnik. Jadi tadi saya nampak video sebenarnya tadi ada footage itu di mana sebenarnya Puan? Video yang ditayangkan sebentar tadi itu merupakan salah satu daripada program pemantauan kami di lapangan. Actually ada 3. Satu di Beaufort dengan Murut Binta. Kami baru sejak selesai ini buat pemantauan lah. Yang kedua yang pakai baju tradisi warna hijau tuh? Oh iya, wow, betul. Yang kedua pula? Yang kedua ialah yang kita nampak tadi itu community masyarakat Murut Tangala di Kampung Inaran. Tangala. Iya, Tangala. Dia berada di berada di betul-betul tengah lah. Di tengah. Jadi that's nama why dia dinamakan sebagai Murut Tangala. Oh, Tangala. Iya, dan yang ketiga ialah Murut Nabai di kawasan Keningau. Itu pun kami jalan sekali lah menghabiskan pemantauan bagi ketiga etnik inilah. Jadi bila Puan tadi cakap tentang diorang kena habiskan 3 zon ni serentak. Jadi mungkin boleh ceritakan sedikit tentang mungkin persiapan, tidaklah persiapan tapi bilangan-bilangan tim yang terlibat tu. Sebab ini mau dihabiskan dalam 1 tahun. Jadi cukupkah tim ataupun macam mana? Kalau kita bekerja sebenarnya kalau kita mau cukupkan sekali tim tu memang memerlukan lebih banyak lah tim yang banyak, tapi oleh kerana kita bekerja dengan budget dan dengan profesional, dengan kita kerjasama juga dengan community, dengan pejabat daerah, sebab program ini bukan lembaga saja, tapi melibatkan seluruh kawasan daerah. Kepentingan tu lebih kepada kita semua. So kami walaupun kami terpaksa cover tiga zon, kami masih lagi mengekalkan beberapa tim-tim yang asal itulah. Wow. Cuma kami kena bekerja keras lagi. Bekerja keras lagi lah. double energy. Okey. Jadi kalau boleh Puan kongsikan berapakah etnik yang direkodkan di bawah LKNS? Okey, seperti mana yang saya katakan sebelum ini bahwa dalam kajian etnik tahun 2008 kita ada 35 etnik dan 217 subetnik. Itu yang memang sudah pack sudahlah, ataupun ada pertambahan, tiba-tiba ada pertambahan. Itu hasil kajian pada tahun 2018 lah. Kan? Dan untuk makluman daripada 35 etnik ini 16 etnik dan 187 subetnik ini adalah daripada kumpulan anak negeri. Dan pengklasifikasian anak negeri ini bukan lembaga yang buat. Ini di bawah ini peranan pejabat hal ehwal anak negeri. Wow, ini banyak info-info yang saya dapat daripada Puan Flo, Puan Anu hari ini ya. Jadi, okey, sebenarnya saya mau tahu juga
kepentingan utama, bukan kepentingan lah, kira macam lebih kepada tujuan, kita tadi tujuan, sekarang ini kepentingan utama program pemetaan budaya etnik ini dijalankan. Oke. Sebelum ini kan cara pengurusan maklumat budaya di Sabah ini dia tidak berintegrasi, tidak berpusat. That's why kita sangat susah untuk menjejaki di mana maklumat-maklumat itulah. Ini banyak kami dapat komplain ataupun komen daripada awam lah. Mana kami mau dapat itu bahan-bahan rujukan budaya. That's why dalam pemetaan budaya ini kita dapat kumpulkan satu, kemudian kita mau pada masa ini kan kami ada mungkin Tuan pernah dengar yang e-culture Sabah. Ya. Dalam sana tuh ada dipaparkan maklumat-maklumat budaya. Jadi penyelidik, pelancong, orang awam yang ingin mengetahui tentang budaya Sabah ini, diorang boleh klik saja. So hasil daripada pemetaan budaya ini akan dimasukkan dalam e-culture Sabah itulah. Dalam application itulah. Iya, tapi aplikasi itu masih kami upgrade lah dari masa ke masa dan hasilnya nanti kita mau dia lebih bersifat mesra pengguna lah. Mesra pengguna lah kan. Jadi sebenarnya pada setiap minggu kami akan promosikan aplikasi e-culture Sabah tuh. Jadi guys, jangan tunggu lama-lama, kamu download sekarang di App Store kamu dan juga di Play Store kamu, semua ada di sana. Oke, so mungkin kita boleh drag sedikit ke topik awal. Kaedah pelaksanaan program pemetaan etnik ini, bagaimana dia punya kaedah pelaksanaan sebenarnya? Untuk kaedah pelaksanaan ini, walaupun Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah sememangnya pemilik kepada program inilah, tetapi ada beberapa pihak yang terlibat secara langsung lah. Pertama ialah pihak Kementerian Pelancongan Kebudayaan dan Alam Sekitar, oleh kerana program ini merupakan program rancangan Malaysia ke-12. Yang mana bapak kami, yaitu kementerian, juga mempunyai peranan yang sangat penting lah untuk menjayakan program ini. Dan yang kedua ialah pejabat daerah. Setiap pegawai-pegawai daerah di pejabat daerah di zone bekerjasama secara direct dengan lembaga untuk menjayakan program pemetaan inilah. Dan of course yang paling penting ialah badan-badan kebudayaan, yaitu persatuan-persatuan etnik. Tanpa penglibatan mereka, pemetaan tidak akan mungkin akan berjaya, karena informan utama adalah mereka. Kita anggap badan kebudayaan ini adalah sebagai penerima manfaat lah. Betul. Kita bekerja untuk mereka lah. Betul. Jadi secara keseluruhannya, macam mana LKNS memastikan dapatan dokumentasi ini dapat meningkatkan pengetahuan masyarakat Sabah mengenai etnik di Sabah? Sebab ya kita buat penyelidikan kan, jadi semua itu adalah secara secara official dan benda itu adalah tidak ditambah, memang original begitulah tuh. Itu informasi-informasi itu. Jadi kaedah untuk memastikan semua itu dapat meningkatkan pengetahuan masyarakat di Sabah. Oke, pertama sekali ialah kita kena tahu apa dia punya output daripada kajian inilah, kajian pemetaan budaya ini. Dan salah satu daripada apa yang kita harapkan sebagai output ialah penerbitan dalam bentuk buku ataupun e-book. Jadi untuk itu dia akan menjadi sumber rujukan bagi aspek budaya di Sabah lah. So kita sama ada kita boleh akses secara fisikal dalam bentuk buku ataupun melalui kaedah digital lah. Dan yang kedua ini seperti mana yang saya sebut juga tadi, hasil kajian tuh kita akan perkayakan kandungan dalam e-culture Sabah tuh. So sekarang ini orang muda bukan suka bawa ini kan. Dia orang lebih suka gini kan. So daripada saya pergi library, lebih baik saya di bilik untuk mencari maklumat. Jadi dia buka apps,
dia search di sana, jadi dia sangat memudahkan. Betul, kita lagipun semua teknologi ini di ujung jari saja guys. Yeah. Jadi rajin-rajinlah anak-anak muda seperti saya nih untuk buat research ataupun tambah pengetahuan, dan jangan lupa download aplikasi e-Culture Sabah. Oke. Jadi mungkin untuk membantu program atau penyelidikan nih, kalau ada masyarakat yang ingin menyumbangkan informasi-informasi itu digalakkan ataupun memang ada responden tersendiri daripada LKNS untuk mencari sumber-sumber? Actually kami di lembaga ini sangat mengalu-alukan lah siapa saja yang datang pada kami, dia ingin menyumbang maklumat ataupun hasil kajian berkaitan dengan etnik, kami sangat alu-alukan. Dan untuk program ini kami menyambut baik sekiranya ada pihak yang mau membantu kami dengan secara sukarela untuk menjayakan program pemetaan inilah. Walau bagaimanapun bagi kumpulan sasarannya, of course kita sudah memilih community yang tertentu yang menjadi sasaran dalam proyek inilah. Sebagai contoh adalah mungkin orang lama ataupun penghulu kampung. Dan actually semua persatuan sediakan. Kami penyelidik kami hanya turun ke lapangan untuk diambil data-data lah. Sebab penyelidik ini bukan penyelidik calang-calang macam saya ini cuma pentadbir, tetapi yang di hire ini adalah orang-orang yang pakar. Orang-orang yang pakar membuat kajian. Wow, hebat. Ini salah satu orang bilang kerja yang sebenarnya saya minat, sebab bila Puan cakap tadi itu kita turun berjumpa dengan community, dan saya rasa itulah seperti jiwa-jiwa saya juga lah. Suka berjumpa dengan orang untuk buat program untuk serve people, something like that. Jadi ini pun satu saya rasa aktiviti yang dapat membantu masyarakat dari segi kebudayaan, memperkaya kita punya informasi-informasi kebudayaan terutamanya. Oke, selepas ini guys kita akan kembali lagi dengan segmen yang seterusnya, dan mungkin selepas ini kita ada games juga untuk Puan. Ready? Ya. Ready betul-betul nih. Sebab sebelum-sebelum nih ada yang kaku sudah menjawab soalan. Jadi pastikan wanita boleh betul semua. Oke, guys kita jumpa selepas ini. Hai, kepisenangan. Yan na po nga imang Alliance. Yan na po nga Duta Bahasa Kazandusun id program Cintai Bahasa Etnik di pinanjul de LKNS te Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah. Hai Jomuyu, Kopi Ranggayan, Oku Ichigu Ika. Arahyo Kudara Domongowi Jomuyu Natanan. Tako mayak di program Cintai Bahasa Etnik anjuran Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah. Assalamualaikum mga lukus pagariku. Ngaranku si Syaidatul Mulia, wata aku Imabul Madin. Itawag yuban raken si Cigu Mulia. Pinilitaton, Duta Etnik Sandaya Sabah, program na positif, program Cintai Bahasa Etnik anjuran dari Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah. Hai, aku Ciman Pinan Susuk, Mintola dalam program Cintai Bahasa Etnik anjuran Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah. Hai, Kopi Andayan Kau Ngavi, Yoku I Alvindi Albinus Mantat Siti Telupit. Magano aku doko sifatan diti, domi tangar, ponsikau kuma Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah, domi nanak dogo doko sifatan, sumiliu da Duta e-Culture, Duta Bahasa Etnik Dusun Labuk. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kesuladan kimiawi. Ada lupanan muyu mengentong like si Facebook Cikgu Yusri mewakili etnik Dadumpas. Hai, Kopi Bosian kuma Dievungavi, ngaranku Elsie Joy Kanis, mantat Bingkur Keningau. Salam budaya. Yoku Cikgu Nur, mantat Persatuan Tobilung Bersatu Sabah Tobisa. Hai Kopu Borongan, salam budaya, Om Salam Sabah Maju Jaya Sukau Kiawi. Ngaranku si Jas Marian Masingka ataupun Obliak Pawon Muyu Cikgu Jas. Assalamualaikum, salam kasih lasa.
Inganku Resdi Mona Mudasir atau Cikgu Mona. Assalamualaikum, naranku Sarina Majindi. Kemana aku maya satu program Cintai Bahasa anjuran Lembaga Kebudayaan Sabah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak salam kopi Antoy. Ngadanku Siti Rasmawati binti Iman. Hai guys, bertemu sekali lagi. Okey, dalam rancangan WWB di Layan Bah. Spotting apa? Tanda-tanda dia excited untuk game kita hari ini. Okey. Alright, di sini ada beberapa soalan yang sudah diletakkan oleh kita punya penerbit, si Mr. Keamatan tu. Okey. Jadi saya kasih campur-campur lah begini kan. SWN. Habislah. Okey. Pada minggu-minggu sebelum-sebelum ni adalah soalan-soalan games tu meneka bunyi lah, muzik instrumen lah, bahasa lah. Tapi kali ini dia macam agak high class sikit, high level sikit sebab dia macam bercampur. Apakah itu? Jadi harap-harap puan dapat jawab semualah. Apa mau cakap? InsyaAllah. InsyaAllah. Ya, kita cubalah kan. Ya. Okey. Jadi soalan yang pertama. Apakah itu? Okey. Kita ambil soalan yang pertama. Ada bunyi kan ni? Ada sound kan ni kalau ada ting ting? Okey. Apakah keunikan utama suku kaum Bajau sama yang tinggal di pantai barat? Apakah keunikan utama Bajau sama yang tinggal di pantai barat? A. Memanah. B. Menunggang kuda. C. Menanam tanaman. D. Membuat besi. Apa tu? Keunikan utama Bajau. Ada dua jawapan yang hampir sama, hampir boleh menjawab lah. Okay. Tapi saya pilih menunggang kuda. Menunggang kuda. Kerana Bajau ni kan kalau di KB dia terkenal dengan Cowboy Timur bahkan. Cowboy Town? Cowboy Town. Cowboy of the East. Ya. Kan? Wow, ini hebat nih. Soalan pertama sudah jawab nih. Itu bukan. Alright, jawapan tepat adalah B. Menunggang kuda. Yes, sebab suku kaum Bajau ni kita sangat terkenal dengan kuda dan juga ni kan dorang punya sigar dengan dorang punya busana yang cantik. Memang sangat special guys. Alright, so lulus IPSR. Thank you. Alright, soalan yang kedua pula. Apakah nama alat muzik Lundaya yang menyerupai gitar? Okay. A. Sapek. B. Sitar. C. Sekafi. D. Gambus. Itu saya tahu lah. Senang kan jawapan? Sekafi kalau saya tidak silap. Tapi kok saya confident lah jawapan tu. Jawapan betul. Tapi saya tengok di sini macam dorang sabotage. Ya kah? Ya, sebab dia punya jawapan sini
Tidak Pak, gero-gero. Alright. Soalan yang ketiga. Ini dia tak ada pilihan jawapan lah. Dia kena fikir sendiri. Kali ini level-level PMR lah. Level PMR. Wah, macam exam mana kan pelajar. Nyatakan nama tarian tradisi bagi suku kaum Rungus. Mongigol Sumundai. Dia bagi 2 jawapan. Betul. Yes, brilliant. Soalan yang seterusnya. Apakah nama makanan tradisi yang menggunakan perahan limau dan ikan? Ini favourite saya lah. Ini saya tahu sebab saya kan ke Dasaran Dusun, jadi saya tahu. Yang ikan. Nah, excited kan sampai terjawab sudah. Saya lupa apa namanya. Dia macam ada. Dia ada macam. Boleh bagi clue? Jangan saya dulu. Lupa tahu. Kalau perlu talian hayat, kena denda dulu. Ada masa lagi menjawab. Apakah nama? Apa? Sebenarnya itu Hinaba. Yes. Dia kasih tarik saya. Tidak Pak. Betul, Hinaba. Tapi sebenarnya saya pun lupa Pak. Tadi itu. Lupa juga lah, tapi ingat balikan. Hinaba. Ada perahan limau. Soalan yang seterusnya. Etnik apakah yang menggunakan nama sesebuah negara sebagai nama dia nama suku kaum, nama bangsa begitu. Tapi dia seakan-akan nama negara. Ini soalan bikin panik nih. Bikin panik kan kalau enggak tahu kan? Soalan bikin panik. Tapi mungkin Brunei. Brunei betul. Sebab Brunei Darussalam. Yes. Brilliant juga ya. Sekarang ni lulus PT3 lah. Sekarang pula soalan SPM. Makin susah. Namakan festival yang terkenal di Semporna. Terkenal dengan perahu? Regata Lepa. Yes, betul. Regata Lepa. Pernah pergi sana? Pernah. Itu adalah satu festival yang sangat-sangat banyak orang untuk celebrate. Selain daripada Kamatan, Pesta Lepa-Lepa ini pun satu tumpuan yang sangat-sangat unik lah bagi saya. Alright, lulus SPM, sekarang STPM pula. Semakin susah. Makin susah. Yang manakah merupakan bahasa Suang Lotut? A. Anun Bala. B. Nama berita. C. Magsukul. D adalah kopi rangkaian. Macam senang nih tahu ini. Kopi rangkaian. Betul. Selalu disebut oleh kami punya pengurus besar, jadi saya paham lah. Saya tahu lah itu suku kaum Suang Lotut. Jadi selepas kita main game ni, kita mau tanya-tanya dengan Puan Flora lah juga kan tentang mungkin sebelum-sebelum ni pernah pergi festival-festival yang ada di Sabah. Jadi antara festival-festival manakah yang rasa macam, saya mau pergi lagi? Terlalu banyak festival kan? Antaranya adalah apa? Beberapa lah. Festival lah. Kamatan lah kali ya. Selain daripada Kamatan itu Kamatan lah. Kamatan, Lepa, saya belum pernah berkesempatan untuk pergi lah. Tapi Pesta Sabah ada. Macam saya lupa tahu. Tapi memang banyak pesta di Tenom. Kalimaran. Kalau Sipitang pernah? Sipitang belum pernah. Kalau dulu saya rindu nih suasana nih pesta, karena pernah panggil Pesta Gata. Iya, Pesta Gata. Dulu, tapi semakin ke sini pesta buah-buahan dibuat di sana di Sipitang. Kalau di KB pula? Tamu besar. Yes. Dengan usunan. Kan, besto sangat-sangat ramai dengan kita Sabahan nih memang sangat kaya dengan perayaan, festival, tamu dan sebagainya. Jadi mungkin ini semua memfaktori kita punya peningkatan dari segi pelancongan lah kan. Betul. Bila kita tengok balik. Jadi kebudayaan dan juga pelancongan ni orang bilang tu kena kasih kawin lah macam tadi Puan cakap. Iya, mesti dikawinkan lah. Mesti dikawinkan. Jadi mungkin pandangan Puan Flora, kepentingan dua-dua ni harus dimajukan seiring. Apa kepentingan? Saya terus cakap berkaitan dengan
inisiatif Sabah Maju Jaya lah, sebab macam yang Tuan cakap tadi, pelancongan, macam Tuan dan saya cakap tadi pasal pelancongan dan kebudayaan ini mesti dikawinkan. So di bawah Sabah Maju Jaya ini kita memperkenalkan konsep pelancongan budaya bersepadu. So di bawah pelancongan budaya bersepadu ini kita mau community ini ataupun budaya ini kan menjadi salah satu daripada tarikan pelancongan. Betul. Lah. So cara kita ialah penglibatan komuniti itu sangat penting lah. So dia bukan saja yang kita nampak festival ataupun perayaan-perayaan tertentu, tapi kita kena memberi peluang kepada komuniti ini ataupun kita sendirilah kan untuk menonjolkan keunikan budaya ini sebagai tarikan pelancongan. Betul. So salah satu daripada yang apa ini menjadi hasrat dalam pemetaan ini pun kami mau mengenal pasti tempat-tempat yang ini berpotensi untuk dimajukan dengan menonjolkan aspek kebudayaan itulah. So macam sebagai contoh yang dapatan kami di Kampung Inarad, ada satu tempat tuh namanya ialah Tasik Linuska kalau saya tidak silap. Itu di mana? So apabila di Kampung Inarad di daerah di tempat ini di kawasan hutan yang sangat jauh dari kampung itu, tetapi dia ada ada legenda di sana. Legenda. So oleh kerana persekitaran sana sangat menarik dan ada kaitan dengan komuniti, kita coba membantu komuniti itu untuk mengintegrasikan tarikan pelancongan itu dengan dorong punya kebudayaan lah. Wow, sangat-sangat menarik. Kita berharap suatu hari nanti di kawasan Inarad ataupun tempat-tempat lain kita wujudkan satu pelancongan yang baru lah. Betul. So kita berharap komuniti ini tidak lagi sebagai penonton saja, tetapi penyeraju ataupun pelaksana. Ya, mereka juga mendapat limpahan daripada hasil sektor pelancongan lah. Betul. Kesian bagi kita punya komuniti ini meninggal. Iya, bahkan kita mesti sekarang nih anak-anak muda, saya rasa banyak juga anak-anak muda sekarang yang terfikir untuk memajukan suatu tempat. Sebagai contoh macam mungkin ada di antara mereka yang menonton nih ada tanah yang luas di kampung. Dan kebetulan pula tempat itu pula ada legenda, ada sungai yang cantik dan semua itu semuanya perlu dimajukan sebenarnya bila kita pikir balik kan. Jadi itulah usaha-usaha yang perlu dilakukan sekarang nih. Sebab untuk memajukan kita punya sektor pelancongan dan juga kebudayaan adalah bukan saja daripada usaha LKNS ataupun jabatan-jabatan ataupun kementerian yang bertanggung jawab, tapi daripada kita sendiri. Sebab kita selaku penduduk dan juga kita yang tinggal di tempat itu. Jadi apa kata kita sama-sama memajukan kedua-duanya sekali seiring berjalan. Wah, macam jauh betul kita punya perbincangan ini kan. Oke, guys, selepas ini kita akan teruskan ke segmen yang terakhir. Apa kata kita saksikan VT ini dulu dan kita kembali selepas ini.
Hai guys, welcome back. Kita bersiaran sekali lagi di segmen yang seterusnya bersama dengan Puan Flora Iban. Oke. Sebelum tuh, actually kan yang time saya nampak dalam poster kan, ada Puan Flora Iban. Terus saya pikir, oh orang Iban kan ya? Saya tertanya-tanya, rupanya orang dusun. Dari dusun Bunduk Kiulu. Oh, Bunduk Kiulu. Jadi apa tempat-tempat yang menarik di sana? Yang mungkin orang tidak tahu. Di kawasan saya, kalau di Kiulu nih dia terkenal dengan rafting. Jadi siapa yang mau datang ke Kiulu minat dengan rafting, sanalah tempat. Di sanalah lubuknya. Lubuknya di sana guys. Jadi kalau Bu Cuti itu letak destinasi kamu punya list tuh di Kiulu, oke? Jangan lupa. Saya pun mau pergi sana juga nih sebenarnya. Baru 1 kali saya jalan-jalan pergi sana. Oke. Dialu-alukan selepas ini. Oke. Dan sekarang nih kita mau bercerita tentang penyelidikan sesuatu tempat ataupun zone tuh. Jadi kalau satu zone, sasaran suku kaum tuh kira dalam berapa bilangan? Bagi penyelidikan dalam pemetaan budaya lah kan, saya rujuk dalam list. Sebenarnya kan dalam satu zone tuh kita perkirakan beberapa etnik lah. Tapi untuk tahun ini saya bercakap untuk tahun ini, sebab kita sudah mensasarkan tiga zone untuk penyelidikan. So di pedalaman atas nih kita memfokuskan Murut Nabai Keningau, kemudian Dusun Tuawon, lepas itu Telantang Ranau dengan Dusun Tindal lah. Itu 4 lah kan. Kemudian seterusnya di pedalaman bawah kita memfokuskan etnik Murut Bintah, kemudian Brunei Membakut. Wow, Brunei Membakut. Kemudian Dusun Kujau. Dan seterusnya kalau di Sandakan nih kita fokus kepada etnik Makiang. Makiang nih jarang orang dengar lah. Kemudian Murut Tanggalah yang tadi dipaparkan video tuh kan. Kemudian next pula banyak list sekarang guys. Seterusnya kita juga akan buat penyelidikan tentang Dusun Labuk di Beluran, dan yang terakhir ialah sungai. Yaitu di Kinabatangan tuh lah. Wow, sangat-sangat menarik. Jadi ada 11 lah kan. Ada 11 ya. Oke, jadi secara ringkasnya penyelidikan ini dibuat dorang mencari info-info ataupun sumber-sumber tuh dari segi apa sebenarnya? Oke, kita sudah menetapkan lebih awal 16 aspek budaya yang akan dikaji sepanjang program ini lah. So kalau kita berminat untuk lebih tahu tentang aspek budaya itu, dia lebih kurang macam begini. Ini juga. Siapa yang pernah nampak buku inventory ini, dia punya hasil, dia punya aspek budaya yang dikaji adalah hampir sama lah. Dan contohnya macam latar belakang budaya, penempatan, terus lepas itu strata sosial, tarian, pakaian, pokoknya semua berkaitan dengan identity budaya sesuatu etnik lah. Wow, sangat-sangat lengkap sebenarnya. Bila orang bilang tuh all in one. Jadi lepas ini senanglah, sudah anak-anak muda boleh search di sedang jadi e-culture Sabah. Betul. Kamu scroll, kamu download ya. Pasti kan kamu download. Kalau kamu tidak download, kamu susah mau cari. Dan juga mungkin selepas ini ada website sebenarnya untuk program ini. Oke, kita juga berhasrat untuk membuat satu website ataupun website supaya memudahkan orang ramai dalam pencarian maklumat budaya lah. Dan di sana peta budaya akan diletakkan di sana, semada dia diurus secara GIS supaya orang tahu di mana kedudukan sebenar. Klik saja keluar info dia. Ataupun secara infografik lah. Tapi kalau kita tengok tren sekarang di luar negara, kalau kita tengok di website, yang lebih menarik adalah infografik lah. Sebab bukan semua orang tahu nih GIS nih. Saya sendiri pun bukan pakar tentang GIS. Tapi kalau infografik, orang nampak saja dia klik, keluarlah semua benda-benda yang itu sangat-sangat memudahkan sebenarnya informasi-informasi yang kami mau cari. Ya, saya pikir semua peringkat umur pun tahu menggunakannya lah.
betul. Tinggal klik saja, terus kamu nampak semua di mana kedudukan sebenar. Oke. Jadi sebenarnya kami sekarang nih di zaman-zaman sekarang nih milenial nih, kami sangat beruntung tau, sebab sekarang nih ada sudah benda-benda macam nih. Kalau macam zaman-zaman Puan bertumbuh besar dulu, sangat susah kan dapat info-info tentang kebudayaan ataupun pemetaan nih. Sangat betul. Sebab saya sendiri pun oleh karena ibu bapak saya ini kan dia dari Tuaran, dia berhijrah ke Tongon. Seolah-olah saya kehilangan identiti. Campur sudah. Iya, bayangkan saya dilahirkan di Tuaran, pindah di sana dengan persekitaran yang boleh tahan berbeza dengan di tempat asal saya macam kehilangan identiti. Tetapi dengan sekarang nih senang. Kita mau kalau ada sudah nih inventory kah, kajian kah, kita dapat menemui diri kita, baliklah. Betul. Dan perasaan saya juga apabila saya berbangsa Lundaya, saya nampak ada inventory daripada LKNS juga, ada untuk buku Lundaya. Jadi kalau dulu saya rasa macam benda ni saya tidak berapa tahu, tapi apabila tengok rujukan-rujukan ni dan orang bilang tuh kita tahu, semakin tahu sudah kita punya identity ni. Jadi semakin hari semakin rasa macam, wih benda ni aku mau tahu, bukan hanya daripada buku tapi mau mengalami sendiri. Mau tahu ini macam mana, adat macam mana dan sebagainya. Dan ya sekarang ni budaya kita sangat-sangat kaya dan tinggal anak-anak muda ni saja perlu minat tentang budaya dan juga terutama dari segi aspek inilah program pemetaan ni. Sebab kita mau tahu di mana pertumbuhan community itu dan luas sebenarnya kami punya pengetahuan bila kami dapat menguasai ini. Sangat betul. That's why mungkin saya boleh berkongsi di sinilah macam mana approach kami dengan cara pengurusan sekarang ni lah. Sebab sebelum ni kita lebih bentuk fisikal. Sebenarnya kehendak generasi muda pada masa ini ialah mau yang senang semua gadget. Jadi kalau diorang ni kan suka di bilik dan tidak mau bercampur dengan orang. Imagine kalau kita masih menggunakan approach yang lama dengan mengadakan secara fisikal lah kan, susah kita mau tarik anak kita keluar daripada bilik untuk mempelajari ataupun mengenali. So that's why kita membuat banyak program kaitan dengan e-culture lah. E-culture nih, supaya kita boleh masuk secara maya di bilik, kita masuk dalam dunia orang muda ini untuk mereka tahu dan kenal identiti di orang, supaya pewarisan budaya itu boleh dibuat lah. Dan yang paling penting budaya ini bukan sekadar untuk kita tengok saja, bahkan mesti ada ini juga. Polos. Bagi orang yang kita berharaplah ramai orang muda di sana menggunakan kesempatan keunikan budaya kita, kekayaan budaya kita sebagai penjanaan pendapatan. Penjanaan pendapatan, yes, betul. Dan saya ada satu analogi, Pak, yang mana kalau kami di rumah selalu ibu bapak selalu membanding-bandingkan, Pak. Dia macam kalau kami dulu kami boleh hidup tanpa ini, kami boleh hidup tanpa telepon. Kamu ni main telepon saja, kami ni begitu kan. Jadi itu kebiasaan yang kami dengar selama kami bertumbuh besar. Dan bila kita lihat pada zaman dulu, semua orang merujuk kepada satu buku ataupun cetakan. Jadi kalau sekarang ni lebih mudah sebab kami semua tertumpu kepada handphone ataupun gadget. Jadi sekarang ni strategi ni memang relevan dan sangat-sangat relevan dibuat dan diaplikasikan dalam telefon dan juga website. Sebab sekarang ni dunia itu kan ada fasa-fasa. Jadi mau tidak mau ikut je lah dunia moden ni. Jadi semua ada dalam tu dan kami pun mudah untuk capai benda tu. Betul, sangat betul. That's why kita coba, walaupun orang bilang kan masih terkial-kial kan, mau tidak mau kita kena berubah mengikut peredaran zaman. Betul. Kalau kita tidak masuk ke dunia di bilik orang muda nih, kita akan ketinggalan. Betul. Pewarisan tidak akan semakin berkembang. Iya, betul. Dan sekarang ini yang kita perlukan adalah kita memfokuskan semua masyarakat ataupun anak-anak muda supaya mereka dapat ketahui secara meluas tentang budaya ini. Sebab kalau semua sudah tahu, apa
apa tujuan Benani akan dibuatkan. Jadi Benani dibuat untuk mendapatkan tumpuan orang ramai. Gitu. Jadi kalau sebelum kita mengakhiri kita punya segmen pada hari ini, saya mau tanya lah Puan Flora dulu kan, memang dulu berminatkah dalam kebudayaan nih? Dalam bekerja, terutama di LKNS nih, pernah terpikirkah akan bekerja di LKNS? Actually, sebenarnya itulah orang bilang kan, tak kenal maka tak cinta. Sebelum saya masuk lembaga, pengetahuan saya tentang budaya ini sangat-sangat kurang. Tetapi apabila saya masuk ke lembaga, rupanya minat saya di sini. Minat itu mencurah-curah. Jadi saya memang minat penyelidikan, saya minat benda yang lasak. Tapi kalau kebudayaan ini kan kita kena mendekati community, so dia matching dengan saya punya minat. Betul. Jadi kalau dikirakan berapa lama sudah Puan berkhidmat di LKNS? Oke, bukan juga terlampau lama dan bukan juga terlampau junior lah. Saya bertugas di lembaga kebudayaan dalam 13 tahun ataupun 13 tahun begitulah. Itu sangat-sangat bagi saya. Wow, ini lama sudah nih. Actually ada lagi yang lebih senior dari saya. Tapi so far memang orang bilang tuh memang akan bertumbuh di sini lah kan. Minat itu bertumbuh, tetap berkarya di sini. Wow, jadi guys itu perkongsian kami pada hari ini dan kami highlightkan sekali lagi bahwa program pemetaan budaya etnik negeri Sabah ini memang sedang berlangsung lah dan berfasa, dan pada tahun ini mereka mensasarkan 3 zon untuk dicapai. Jadi terima kasih Puan Flora atas kesudian explain ataupun kita bercerita tentang hal ini, dan mungkin kata-kata daripada Puan Flora kepada semua yang menonton pada hari ini. Terima kasih banyak-banyak kepada BTV lah karena memberi peluang kami untuk berkongsi tentang program pemetaan budaya ini, dan saya berharap untuk program khusus untuk pemetaan ini, saya berharap semua pihak memberikan sokongan untuk menjayakan program ini, karena program ini sebenarnya untuk community, untuk kita semua di Sabah ini ada etnik kan. Betul. So program ini sebenarnya untuk kita semua lah, dan saya berharap semua pihak memberikan sokongan yang padu demi menjayakan program pemetaan ini. Thank you. Dan terima kasih guys. Saya mau highlight sekali lagi bahwa program kita pada setiap minggu selama 6 bulan ni ditaja oleh LKNS. Jadi thank you very much Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah atas menghantar jemputan-jemputan setiap minggu, terutama Puan yang sudah datang di sini. Jadi kami sangat-sangat mengalulukan dan juga berterima kasih atas komitmen daripada LKNS juga lah untuk support BTV dalam melaksanakan program-program tentang kebudayaan ini. Jadi guys, setiap minggu kita akan ada topik-topik yang menarik. Jadi kita jumpa pada minggu hadapan dengan topik yang mungkin berbeza dan sangat menarik untuk menonton Anda semua. Jadi sekali lagi terima kasih, dan saya Patty Nile dan juga Puan Flora Iban. Kita berjumpa di masa akan datang. Bye.